Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕ ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфир информацион рауагъд абон студийы Гӕбӕраты Иринӕ райдианыл цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Сыххӕст кӕнӕм ӕдасдзинады домӕнтӕ. Куадзӕны бӕрӕгбон адӕм банысан кӕнӕд сӕ хӕдзӕртты, фӕдзӕхсынц дины кусджытӕ. Сыгъдӕг цыппӕрӕм, цы у йӕ сӕйраг нысан ацы бӕрӕгбонӕн? Иуварс ӕрцыд бирӕазон проблемӕ. Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ ифтонг ӕрцыдысты донхӕры донӕй. Хъуамӕ хъахъхъӕд цӕуой ӕдасдзинады нормӕтӕ. Ӕрыввахс кӕны стыр бӕрӕгбон Куадзӕн, фӕлӕ уавӕр хынцгӕйӕ адӕм хъуамӕ уӕддӕр уой сӕ хӕдзӕртты ӕмӕ уырдыгӕй кувой Стыр Хуыцаумӕ. Бафӕдзӕхсой сӕхи ӕмӕ се ввахс адӕмы. Сидынц ӕмбӕстӕгтӕм дины кусджытӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕст у президент Бибылты Анатоли дӕр. Президент Бибылты Анатоли ацы аз Куадзӕны бӕрӕгбон банысан кӕндзӕн хӕдзары йӕ бинонтимӕ. Паддзахадон телерадиокомпани «Ир-ы» журналисттӕн президент равдыста хӕдзары йӕм цы уазнывтӕ исой ӕмӕ бахатыд адӕммӕ, цӕмӕй сӕхиуыл фӕхӕцой аргъуантӕм бацӕуынӕй ӕмӕ коронавирусы апырхы тӕссагдзинады рӕстӕджы хъахъхъӕной ӕдасдзинады нормӕтӕ. Ай бинонты иконостас кӕм кувӕм, Хуыцаумӕ кӕм нӕ бахатӕм байдайӕм сомбоны тыххӕй, бинонты рӕсугъддзинады тыххӕй, Ирыстоны рӕсугъддзинады тыххӕй. Ӕмӕ ӕз афтӕ ӕнхъӕл ӕмӕ чырыстон диныл хӕст чи у, уыдон иуылдӕр хӕдзары алкӕмӕн дӕр ис иконатӕ. Ӕмӕ ӕз афтӕ хъуыды кӕнын, ӕмӕ цы бӕрӕгбонтӕ сӕ, уыцы бӕрӕгбонтӕ алчидӕр йӕ хӕдзары кувджын, уый тыххӕй мӕ кӕй зонӕм, ӕвзӕр ма алкӕй дӕр фӕнды, мах дӕр фӕнды, бинонтӕ дӕр фӕнды. Фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн уыцы ӕмбарындзинад хъуамӕ уа ӕмӕ сӕ фыдбылыз ӕнхъӕлмӕ кӕсы ӕмӕ сӕ абон дунейыл сӕ ӕвзӕр низ сӕ уымӕй хъуамӕ нӕхи бахизӕм. Дины кусджытӕ дӕр сидынц адӕммӕ, цӕмӕй рӕстӕгмӕ службӕтӕм ма цӕуой. Уый тыххӕй загъта йӕ хъуыды нӕ бӕстӕйы президент дӕр ӕмӕ сиды, цӕмӕй не мбӕстӕгтӕ байхъусой уыдон хъуыдымӕ. Церкви как бы призвали, церкви призвали к тому, чтобы максимально постарались дома помолиться. Конечно, в церквях священники службы будут нести. Они обязаны, и все эти священники молятся за нас. Не каждый раз же, к сожалению, и не каждый день мы бываем на службе, но в это же самое время, когда нас не бывает в церкви, эти же священники молятся за нас, за народ, за православных, за Осетию. Я, конечно, полностью согласен с их призывом, чтобы максимально, чтобы себя обезопасить, мы можем эти молитвы читать дома. Паддзахады сӕргълӕууӕгмӕ уазнывтӕ ис куысты дӕр. Уымӕн йӕ бон у уыдонмӕ бакувын ӕмӕ куыстмӕ ӕрывналыны размӕ йӕ хъуыдытӕ ӕрбӕстон кӕнын. Ну, а это уже иконостас здесь у меня на работе, где каждое утро начинается мой рабочий день, где я зажигаю свечи, молюсь за будущее нашего народа, республики. Могу сказать, что я являюсь до мозга костей, как говорят, православным христианином. Считаю, что православие – это религия наших предков, алан. Они приняли христианство и глубоко уверен, убежден в том, что они были правы. И они знали, какую веру принимать. Уже говоря, опять-таки, о большом празднике Пасхи, с чем я, конечно, поздравляю всех православных. Бибылты Анатоли банысан кодта, зӕгъгӕ, йӕ ныфс ис, ӕввахс рӕстӕджы дуне ацы вазыгджын уавӕрӕй кӕй рахиздзӕн ӕмӕ та чырыстон диныл хӕст адӕмӕн сӕ бон кӕй уыдзӕн службӕтӕм ӕдасӕй цӕуын. Еще раз хочу подчеркнуть, что полностью поддерживаю наших священников в их обращении. И я сам, как христианин, православный христианин, конечно, буду следовать тому, что они сказали. И, конечно, буду молиться дома. Алкӕмӕн дӕр мӕ Хуыцау ӕххуысгӕнӕг уӕд. Ӕмӕ цы фӕтых уӕм ӕмӕ уӕлахизӕй срахизӕм ацы хабарӕй, уыцы адӕм алкӕмӕн дӕр дунейы Хуыцау балӕвар кӕнӕд. Кобозты Агуындӕ, Къусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Хӕдзары къуымрӕбынӕй бафснайын, хъуыдытӕ асыгъдӕг кӕнын ӕмӕ Хуыцаумӕ кувын. Алы адӕймаг дӕр хъуамӕ архайа сыгъдӕг цыппӕрӕмы ацы хъуыддӕгтӕ саразыныл. Ацы бон не мбӕлы уӕрӕхӕй нысан кӕнын, стӕй ма нӕ фӕтчы карз нозтытӕ нуазын дӕр. Фыццаджыдӕр уды сыгъдӕг миниуджытӕ, стӕй кӕм цӕрыс ӕмӕ архайыс, дӕ рӕстӕг кӕм ӕрвитыс, уыцы бынат бафснайын. Ахӕм у ацы бӕрӕгбоны сӕйраг мидис. Стыр мархойы кӕрон сыгъдӕг цыппӕрӕмы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг у хӕдзар бафснайын, фӕлӕ уал уый размӕ ахъуыды кӕнын хъӕуы хъуыдыты асыгъдӕг кӕныныл дӕр. Хорз ӕгъдауыл нымад цӕуы райсомӕй раджы сыстын ӕмӕ цалынмӕ хур не скаст, уӕдмӕ хи ныннайын. Уӕд донӕн ис сӕрмагонд тых, уый йемӕ ахӕссы ӕппӕт ӕвзӕрдзинӕдтӕ, ӕмӕ ӕрмӕстдӕр уый фӕстӕ хъӕуы ӕрӕвналын хӕдзары къуымтӕ ӕфснайынмӕ. Сыгъдӕг цыппӕрӕмы фӕстӕ суанг куадзӕны онг нал фӕтчы цӕрӕнуат ӕфснайын. Чистый четверг он называется, потому что в четверг Господь собрал своих учеников в доме одного из своих учеников, и там Он омыл им ноги. И это было символическое действие, которое пока ученики его не понимали, что оно означает. А оно означало то, что именно то, что Господь пришел на землю не потому, что командовать или же что-то менять, а Он пришел на землю спасать людей. А спасать людей, именно служить им. И вот знак своего смирения Он собрал своих учеников, и по древнему обычаю Господь омыл им ноги. После этого и вы должны жить и любить друг друга, потому что если я это сделал, то какое же вы и больше после этого будете иметь право друг друга обижать или же не слушаться друг друга. Сыгъдӕг цыппӕрӕмы ӕфснайын ӕмбӕлы къуымрӕбынӕй. Ацы бон хӕдзарӕй акалын хъӕуы, чи нал хъӕуы, уыцы дзаумӕттӕ. Ӕгас бон хъӕуы ӕфснайын ӕмӕ Хуыцаумӕ кувын. Бацархайын хъӕуы буар ӕмӕ хъуыдытӕ асыгъдӕг кӕныныл. Ацы бон уӕрӕхӕй нысан кӕнынӕн не мбӕлы карз нозтытӕ нуазын, нӕ фӕтчы. Господь усадил за свой стол, за главный стол в этом доме, усадил своих учеников, взял хлеб, взял вино, преломил их и благословил их. И сказал, что вот это вы будете делать в мое воспоминание. И тем самым Господь именно в четверг установил главное таинство, то есть главную службу всего церковного, значит, мира, таинство Евхаристии, или же таинство Святой Литургии, вокруг чего вообще строится вся церковь и вся церковная жизнь. И опять-таки, чем перекликается это с нашим, когда старший встает перед праздником, благословляет хлеб, благословляет, значит, вино, и после этого чаша идет по кругу, и хлеб, святой хлеб, или же то, что бывает, осуществляет три пирога, они даются абсолютно всем, кувинак, которая Ирона Мохкашахона. Сыгъдӕг цыппӕрӕмы у стыр мархойы рӕстӕг ӕмӕ хъӕуы мархо дарын. Абонӕй ма куадзӕны бӕрӕгбонмӕ баззад дыууӕ боны. Бязырты Стелла, Гӕззаты Лена, Тадтаты Зӕринӕ, информацион рауагъд «Абон». Фӕстаг суткӕйы Цӕгат Ирыстон-Аланийы Республикӕйы тагъд ӕххуысы рынчындоны фӕфылдӕр рынчынты нымӕц. Уыдонӕй 96 сты коронавирусӕй зӕрдӕхсайгӕ рынчыны. Уый тыххӕй фехъусын кодта республикӕйы ӕнӕниздзинад хъахъхъӕнынады министр Гочысаты Тамерлан. Из числа 190 пациентов 96 находятся в отделении для ковидных пациентов. Из этого числа 7 пациентов с подтвержденным ковид-референц-центром. На аппаратах искусственной вентиляции легких находится 11 человек. Все они не подтверждены референц-центром. В Республиканской клинической детской больнице находится 10 человек. После проведенного лечения положительная динамика, один ребенок выписан. Из 10 человек 8 детей и 2 взрослых. Лабораторно подтвержденные нашей региональной лаборатории, а один взрослый – это мама. Всего подтверждено по республике референц-центром 65 случаев. За сутки, за вчерашние, это плюс 13 человек. Состояние пациентов, находящихся в реанимации на искусственной вентиляции легких, тяжелое. Те двое, которых мы изначально говорили, но стабильно тяжелое. Все необходимые меры предпринимаются. Уӕрӕсейы Уӕрӕсе ӕххуыс кӕны Хуссар Ирыстонӕн коронавирусы ныхмӕ мадзӕлттӕ райсыны хъуыддаджы. Уый тыххӕй фехъусын кодта Уӕрӕсейы Федерацийы фӕсарӕйнаг хъуыддӕгты министр Сергей Лавров. Уӕрӕсейы Федерацийы хицауадмӕ ацы фарсты фӕдыл бахатыдысты цалдӕр паддзахады. Уымӕ гӕсгӕ уӕлдай нӕу, хӕдбар паддзахадты ӕмцӕдис уа ӕви Хуссар Ирыстон ӕмӕ Абхазы республикӕтӕ, иунӕг бӕстӕ дӕр ӕнӕхъусдард нӕ баззайдзӕнис. Уыдонӕн ныридӕгӕн ӕххуыс цӕуы ӕнӕмӕнгхъӕуӕг медицинон препараттӕй, банысан кодта Сергей Лавров. Уымӕй размӕ нӕ бӕстӕйы президент Бибылты Анатолий куыд загъта, афтӕмӕй Уӕрӕсейы Федерациимӕ бадзырдты бындурыл ацы хъуыддаджы ӕмбӕлон ӕххуыс цӕудзӕн нӕ республикӕйы ӕмбӕстӕгтӕн. Нӕ паддзахады сӕргълӕууӕджы пресс-секретарь Гасситы Динайы ныхӕстӕм гӕсгӕ, нӕ хицауады куырдиатмӕ гӕсгӕ нӕ медицинон уагдӕттӕн ныридӕгӕн Уӕрӕсе рахицӕн кодта медикаменттӕ ӕмӕ хи бахизыны индивидуалон фӕрӕзтӕ. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Цы хӕссы бӕллиц? Цъинагары хъӕуы цӕрджытӕ рагӕй тыхстысты, донхӕры дон сӕм кӕй нӕ уыд, уымӕ гӕсгӕ. Ныр уавӕр хуыздӕрырдӕм фӕивта. Тюлипойнаг къанау сыгъдӕг ӕрцыд ӕмӕ ныфс бавӕрӕн ис, нырӕй фӕстӕмӕ-иу цӕрджытӕ кӕй ӕркӕндзысты хъӕздыг тыллӕг. Ӕппӕт куыстыты дӕр бынаты федта нӕ уацхӕссӕг Кокойты Анжела. Ныр Цъинагар ӕмӕ алфӕмблай хъӕуты цӕрджыты бирӕазон проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Тъирибойнаг донхӕры доны къанауы ӕппынфӕстаг дон цӕуын райдыдта. Ацы цаумӕ цӕрджытӕ ӕнхъӕлмӕ кастысты 10 азӕй фылдӕр. Донхӕры доны цухдзинад зӕхкусджытӕн ӕвзарын кодта стыр зындзинӕдтӕ. Адӕмӕн фадат нӕ уыд хъӕздыг тыллӕг райсынӕн, уымӕн ӕмӕ донхӕр кодтой хӕсгӕ донӕй. Йӕ цухдзинад та иууыл тынгдӕр ӕнкъардӕуыд сӕрдыгон рӕстӕджы. Бузныг хицауадӕн дӕр, алкӕмӕн дӕр бузныг. Дон рацыди, дон обязательно хъӕуы. Нӕ донӕй ницыуал цӕуы. Ныр Ленингоры районы цӕрӕн-коммуналон хӕдзарады кусджытӕ ӕрывнӕлдтой, уынгты цы донхӕры къанаутӕ ис, уыдон арӕзтадмӕ дӕр. Фӕндӕгтӕ чи уыдысты, мӕнӕ дзы донцӕвӕн къанавтӕ. Уыдонӕй вообще иу дӕр ӕхгӕд уыдысты. Дон иу куы ракалди, уӕд фӕндаг уыд ныппырх. Нӕ къанаутӕ раст кӕнын, цӕмӕй донхӕрӕг дон хъӕумӕ цӕуа хъӕуынгтӕ хъӕуы тыххӕй. Паддзахадон управлени мелиорацийы ацӕугӕ мӕй стыр куыст бакодта доны къанау сыгъдӕг кӕныны фӕдыл. Уый 10 азы мидӕг байдзаг цардуагон быронӕй ӕмӕ фӕцис къутӕрты бын. Уыдон райдыдтой Арцеуы хъӕуӕй ӕмӕ сын мӕйы мидӕг бантыст дзӕвгар саразын. Афтӕмӕй Цъинагар ӕмӕ уымӕ ӕввахс хъӕуты цӕрджыты бирӕазон проблемӕ скъуыддзаг ӕрцыд. Ӕмӕ фӕстӕмӕ цӕр нӕ быдыртӕ ныр сӕ куысты хабар хуыздӕр цӕудзӕнис, мӕнӕн халсар кӕндзыстӕм нӕхи тыххӕй дӕр, уӕддӕр республикӕ, горӕты тыххӕй дӕр. Ацы доны къанау сыгъдӕг кӕныны тыххӕй финансон фӕрӕзтӕ рахицӕн ӕрцыдысты нӕ хицауады фӕсауӕрцон фондӕй. Тъирибойнаг доны къанау сыгъдӕг кӕнын ӕмӕ хӕрзарӕзтады фӕдыл куыст адарддӕр кӕндзысты фидӕн азы. Уже куы нал дӕттӕм, дон сӕхӕра дӕттӕм, йӕ дӕ байдайдзыстӕм кусын, мӕ сыгъдӕг кӕндзыстӕм кӕронмӕ. Кокойты Анжела, Коцты Аида, Тадтаты Зарина, информацион рауагъд «Абон». Нӕ республикӕйы цӕрджыты коронавирусӕй бахъахъхъӕныны нысанӕн ист цӕуынц ӕппӕт ӕнӕмӕнгхъӕуӕг мадзӕлттӕ. Ӕрмӕст нӕ горӕты афтекты медицинон маскӕтӕ кӕй нал уыд самал кӕнӕн, уый адӕммӕ сӕвзӕрын кодта катайдзинад, фӕлӕ ацы уавӕры дӕр бирӕтӕ равдыстой фердӕхтдзинад. Сӕвзӕргӕ уавӕры фӕстиуӕгӕн медицинон маскӕтӕ дарын ссис ахсджиаг цардуагон фӕрӕз. Ӕппӕт дунейы дӕр фӕсивӕд медицинон атрибутикӕ райста куыд модӕйы тренд, афтӕ. Коронавирус, ӕппӕтдунеон эпидеми, пандемия, карантин, кӕцы у хӕдзары ахсты уӕвыны хуызӕн. Нӕ республикӕйы арӕнтӕм коронавирус куы ӕрбаввахс, уӕд махмӕ дӕр ист цӕуынц низӕй хи бахъахъхъӕныны ӕдасдзинады мадзӕлттӕ. Афтӕмӕй мах дӕр цӕрӕм сӕрмагонд режимы ӕмӕ нӕм ӕрхӕццӕ маскӕтӕ дарыны модӕйон тренд. Медицинон маскӕтӕ кӕй нӕ фаг кӕны, уый фӕстиуӕгӕн бирӕ волонтертӕ сфӕнд кодтой сӕ хуыйын. Цалдӕр бонмӕ афтиӕгты ссарӕн нал уыд маскӕтӕ, ӕмӕ уӕд сӕ хуыйынмӕ ӕрӕвнӕлдтой волонтертӕ. Мы пошили уже более 2000 масок, шьем мы их вчетвером. Их нехватка привела к тому, что мы с группой единомышленников объединились и начали шить маски. В первую очередь пока для больницы мы отшили, потом отшили для поликлиники, для детской больницы и раздаем еще их и людям. То есть нету цели конкретно для кого-то пошить. То есть мы шьем и раздаем тем, кому особо нужны. Индивидуальных заказов как таковых нет, но люди звонят и просят, допустим, маску, то они хотят какую-то оригинальную. То есть самым главным трендом в маске стали черные маски, и потом, может быть, с каким-то декором. То есть я им объясняю, что декор он не нужен, потому что ты эту маску используешь, гладишь, будешь стирать, этот декор он как бы лишний. Я понимаю, что каждый хочет себя приукрасить, быть красивым, но функциональности в этой маске особо нет. Адӕмы ӕдасдзинад бахъахъхъӕныны нысанӕн иутӕ маскӕтӕ адӕмӕн уарынц ӕнӕаргъӕй, аннӕтӕ та уавӕрӕй пайдагӕнгӕйӕ хъуыды кӕнынц сӕхи пайдайыл. Республикӕйы модӕйыл хӕст ӕвзонг адӕймӕгты хсӕн популярон ссис модернизацигонд медицинон маскӕтӕ самал кӕнын. Ныр горӕты уынгты ӕвзонг лӕппу кӕнӕ чызджы маскӕйы фенгӕйӕ, мах ахъуыды кӕнӕм дыууӕхуызон. Ацы адӕймаг ӕрмӕст модӕйыл хӕст нӕу, фӕлӕ ма у бӕрндзинад чи ӕнкъары, ахӕм адӕймаг дӕр. Цотиты Марианна, Бететы Али, Мырсойты Зарема, информацион рауагъд «Абон». 75 азы размӕ 1945 азы 16 апрелы райдыдта Берлинмӕ размӕбырсты операци, кӕцы Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕсты ссис кӕронбӕттӕн этап. Уӕд немыцаг фашисты ӕфсады ныхмӕлӕуд кӕронмӕ басаст. Операци ахаста 23 боны. Къухдариуӕгад ын кодтой Советон Цӕдисы ӕртӕ маршалы Георгий Жуков, Константин Рокоссовский ӕмӕ Иван Конев. Тохы рӕстӕджы Сырх ӕфсады хӕстонтӕ систой Берлин ӕмӕ ӕнӕхъӕнӕй ныпырх кодтой ныхмӕлӕуджыты фӕстаг тыхтӕ. Знаджы командӕкӕнынад ӕндӕр гӕнӕн нал уыд ӕмӕ сӕхи уацары радтой. Азтӕ ӕруагътой сӕ фӕлӕ хорз хъуыды кӕны йӕ сабибонтӕ. Стыр Фыдыбӕстӕйон хӕст куы райдыдта, уӕд Уанеты Зауыр кӕд нырма къаннӕг уыд, уӕддӕр йӕ тыхтыл нӕ ауӕрста ӕмӕ балӕууыд хистӕр кары адӕмы фарсмӕ. Фӕсчъылдымӕй ӕххуыс кодта Райгуырӕн бӕстӕйы сӕрвӕлтау фронты йӕ цардыл чи нӕ ауӕрста, уыдонӕн. Зауыр уӕды бонты цауты тыххӕй абон радзырдта нӕ уацхӕссӕг Чертхъоты Регинӕйӕн. Уанеты Зауыр Фыдыбӕстӕйон Стыр хӕсты рӕстӕджы кӕд къаннӕг уыд, уӕддӕр нӕ ауӕрста йӕ тыхтыл ӕмӕ ӕххуыс кодта хистӕртӕн. Ныр Зауырыл цӕуы 68 азы ӕмӕ ныры онг дӕр у уӕнгрог ӕмӕ куыстхъом. Уалдзӕджы хъӕууон адӕймагӕн бирӕ куыст ис, зӕгъы Зауыр, фӕлӕ фӕллад ӕмӕ зивӕг цы сты, уый куыстуарзаг адӕймаг нӕ зоны. Ӕмӕ сӕм райсомӕй суанг изӕрдалынгтӕм фӕкусы йӕ цӕхӕрадоны. Зауырыл цыд 9 азы, цард дыууӕ рӕстӕгыл куы фӕдих, уӕд. Райдыдта хӕст ӕмӕ Зауыры райгуырӕн чысыл хъӕу Амбритӕ дӕр фронтмӕ акодтой авд адӕймаджы. Уый хъуыды кӕны, музыкӕимӕ сӕ куыд фӕндараст кодтой, уый. Хӕст куы райдыдтон, куыд знон афтӕ афтӕ мӕнӕ иу уыди мӕнӕ исполнитель хуыдтой нӕ сельсоветы уыди мӕ схӕццӕ уыдам хъӕумӕ схӕццӕимӕ гӕххӕтт сырдтой, уый нӕ хъуыды кӕнын, фӕлӕ хъӕуы лӕгтӕ ӕртӕмбӕлыстовтӕ Навалья. Навалья у Торонджиро кувӕндоны уыди. Махӕм ӕртӕмбӕлысты мӕ ӕз послушать кӕнынмӕ хӕстон райдыдта. Мӕ мӕ фыд афтӕ бакодта, эх, уыцы тугхор адӕм, уыдон дам афтӕ нӕ ныууадздзысты, ӕвӕццӕгӕн. Фронтмӕ ацыдысты Зауыры фыд ӕмӕ хистӕр ӕфсымӕр дӕр. Йӕ ӕфсымӕр фыстӕджы таурӕгъ фыста ӕмӕ уыдонӕй йӕхиуӕттӕ базыдтой, уый бӕхджын дивизийы кӕй службӕ кӕны. Райгуырӕн къуыммӕ ӕрыздӕхын нал бантыст нӕдӕр йӕ фыдӕн, нӕдӕр йе фсымӕрӕн. 1942 азы фӕмард йӕ фыд, ӕмӕ 43 азы та йе фсымӕр. Ныр дӕр арӕх рымысы, дыууӕ ӕфсымӕры кӕрӕдзийӕн фӕстаг хӕрзбон куыд загътой, уый. Амбритмӕ ӕрбацыди, бӕгъӕввад кӕд нӕ уыди, зӕххы бӕгъӕввад ӕрбацыди, мӕ мӕ мад ам нӕ нӕ сыхаг усмӕ уыди машинӕ. Мӕ йын хуыйгӕ дзабыртӕ бакодта ӕмӕ сыл бынӕй та ӕй ахуыдта, тӕнӕг сӕгъы сӕрмӕ сӕ акодта. Мӕ скодта йӕ къахыл, мӕ ӕртӕ цъаби скодта. Нӕ джоди хӕдзары дӕр ис. მაინემ ნატტამა ჯიბწოდი სისტემა ესტოლუგატტამა დუაწოდი აზია ფასტა ფალახტამ. Уанеты бинонты хъуыд ӕхсӕз сывӕллоны хъомыл кӕнын. Иуыл кӕстӕрыл уӕд цыд 2 мӕйы, ӕмӕ царды зындзинӕдтӕ ӕрынцадысты 9-аздзыд чысыл лӕппуйы уӕхсчытыл. Бахъуыд ӕй колхозы ӕхсӕвӕй бонӕй кусын. Быдыры куыстӕй уӕлдай ма-иу йӕ мад ӕхсӕвыгӕтты быдта цъындатӕ ӕмӕ сӕ ӕрвыста фронтмӕ. Афтӕ фыдӕбӕттӕ кодтой фӕсчъылдым адӕм. Сӕхицӕн адджын ницы кодтой, ӕппӕт дӕр ӕрвыстой хӕцӕг ӕфсадӕн. Баззадтӕн ӕз хъӕуы мидӕг. Мад афтӕ уыдис. Most ketten efendi Michli, Goltad boistekkum, mert хазар голтакун өвдөтөт jolsivelu samedottekkum. Madia hiroxpox poidetto. Шмисорозо, гетцесвала, тауше дуама жецвалу. Маю хавин вохта еде. Хазаруян вохта тавше гетцесун, да яхада кусе моснима. Фрос махут хеттам косс. Авдан бохосту хомна. Бӕрӕгбон цӕссыгтимӕ хӕсты фӕуды хабар ӕрыхъуыст Амбреты хъӕумӕ дӕр ӕмӕ скъолайы бӕстыхайы сӕрыл ӕрсагътой сырх тырыса. Хъӕуы цӕрджытӕ цин дӕр кодтой ӕмӕ хъыг дӕр. Хӕст фӕцис, фӕлӕ аскъуыдта мингай адӕймӕгты цард. Дыууӕ кӕрдзынемӕ гыццыл дурын сыкъаимӕ. Аудоимӕ ссыдимӕ царду хӕстон фӕси хӕст. Ама йӕ лӕппу дӕр, йӕ чызг дӕр мӕ хӕсты. Мӕнӕн мӕ фыд ме фсымӕр, мӕ тӕммады фсымӕр. Ивдӕджы норы здӕхти. Мӕн хъӕр кодта, Шамӕдӕр мӕ жабу хуыдта нӕ Зауыр, фӕлӕ жабу мчулдӕр мӕ жабу, рауадз, мауадз, галты хизӕм. Рауагътон галты мӕ цӕр, ауагътон хизӕм мӕ цӕр нал хъуыди. Ас мӕ хаугӕ бӕгъӕввад къухӕй радтон дурмӕ, хӕзонмӕ хӕццӕдӕммӕ, хӕзонӕй кӕрн сӕры, мӕ мад кӕры. Мӕ мад кӕры, йӕ не ссыди, йӕ лӕппу не ссыди, се модзӕнӕг не сты. Зауыр схъомыл кодта 4 чызджы. Ацӕугӕ аз ын Цхинвалы радтой ног фатер. Хорзӕхджын ӕрцыд юбилейон майдантӕй. Стыр Уӕлахизыл 75 азы сыххӕсты размӕ та Уӕрӕсейы Федерацийы президент Владимир Путины номӕй райста арфӕйы фыстӕг. Четхъоты Регина, Бететы Али, Мырсойты Зарема, информацион рауагъд Абон. Ӕмӕ кӕронбӕттӕны базонгӕ кӕндзыстӕм 15 апрелы нӕ бӕстӕйы боныгъӕды бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Знауыры районы уыдзӕнис ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 10 ӕхсӕвы 2 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис Дзауы районы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 4 градусы. Ахӕм боныгъӕд уыдзӕнис Къуайсайы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 9 ӕхсӕвы 1 градус. Ленингоры районы дӕр ивгӕ уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 5 градусы. Ивгӕ уыдзӕнис нӕ республикӕйы столицӕ Цхинвалы дӕр уӕлдӕф хъӕрмад бонӕй 19 ӕхсӕвы 3 градусы. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Алы бон дӕр нӕ царды уадзӕд хорз хабӕртты фӕдыл нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры.